Ho na so tarimbang, na manopa langit pakon tano, ronsi haganup na tarida, ronsi na so tarida. Ahu porsaya bani Tuhan Jesus Kristus na sasada in, Anak sasada ni Naibata, na tinubuhkon ni Bapa in sanggah na pe dong dunia on, Naibata humbani Naibata, na lihar humbani na lihar, Naibata na sintong humbani Naibata na sintong, na itubuhkon lang na itompa, sisada hadirion pakon Bapa in, marhiteihonsi do ijadihon haganup. Halani hita jolma pakon haluahon do Ia susur hu nagori atas, na gabe daging marhitei Tonduy Napansing, humbani si Maria sanggah na pe haliaban anjaha gabe jolma. Na iparsilangkon mangkophop hita bani panorang ni si Pontius Pilatus, manaron na parngit janah itanom, anjaha mulak manggoluh bani ari patoluhon mangihutkon surat in. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Bapa in, janah mulak magira marhasoman hasangapon, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei, seng dong ujung ni harajaonni. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, Tuhan janah Sipargoluh, na roh humbani Bapa pakon Anak in, sisombah janah rap pakon Bapa ampa Anak in, na dob marsahap marhitei nabi-nabi. Ahu porsaya bani kuria na sasada in, kuria parsadaan na pansing anjaha apostolis. Ahu manaksihon pandidian na sasada in, bahen hasasapan ni dousa, anjaha mangarap do ahu bani parpuho ni sagala na dob matei, pakon bani hagoluhan simagira. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 501, ayat 1, 2, 3 pakon 4. Bani ayat 1 idodingkon kantoria, ayat paduahon hita naboru, bani ayat patoluhon nasiam dalahi, janah bani ayat paopatkon riap dodingkon hita. Dob konsi mandoding hita, tangar hita pengalaman iman hubani Bapak Sintua Sehatman Sitopu, ilanjutkon persembahan pujian humbani anak sekolah minggu pakon guru sekolah minggu kelas remaja. Penatua Sehatman Sitopu, ibere hanami panorang. Salom ma banta haganupan. Shalom. Pengalaman kehidupan, pengalaman iman. Dob honsi 10 tahun ma kejadian on, roh ma uhur ase marsaksi. Lagi anggo marsaksi on benar-benar dari dalam hati. Jadi taringat kejadian tanggal 25 November 2014, dob honsi maridi sore sekitar tonga 7, langsung ganup anakku la dingin. Jadi halani au pe ma merasa ada masalah. Tor hupapodo ma habis maridi ai. Ternyata mardip lang boi, tangan iangkat, nai lang boi iangkat, bahkan marsahap lang boi. Semua sudah lang berdaya be. Tapi aha ni hatong halak, boi do tangkap. Rame ma jolma, halani sebelah ni kanan na kecil kan gode do, gode panogolan nami. Kebenaran sebelum kejadian ai suruh pe panogolankon margoar si Reni. Ren, baen teh manis tulang da, maridi lobei tulang. Ibaen ma teh manis on, dilo-dilo ma panogolan on. Tulang, tulang. Ih, lang bergerak tulang. Jadi marteriak ma ia, roh ma pargode ganup. Rame ma. Jadi goranni pe huta, marsibaen usaha ni jolma jolma on. Ia ma hona on, ibursiki, ibuat ma jaraung, ibursiki, berbagai macam cara. Itu urusan ai ma holong ni sidea mangidah au. Jadi idilo ma bidan Tigarunggu. Ah, boan nasiam ma rumah sakit on. Papodos nasiam. Nah, iboan ma rumah sakit Vita Insani dengan waktu sajam lebih. Huahapkon do ganupan kejadian on. Tapi au lang berbuat apa-apa, cuman ibagas uhurhu sada do sa Tuhan Yesus. Tai lang tarkaluarhon au. Sada do sa Tuhan Yesus. Mata lang boi buka, halani anggo hubuka matangku berputar 180 derajat. Sonai ma terus. Jadi das ma Siantar, iraut ma Vita Insani, halani huta han Tigarunggu ma itelepon dalam perjalanan. Siap-siap ma Vita Insani, puji Tuhan ma beres ganupan Vita Insani, irawat ma sekitar saminggu, ternyata iboan ma mulak hu Medan, rencana hu Maria Teguh, Maria Teguh. Tapi halani situasi rame, iboan ma mulak hu Sari Mutiara, irawat ma Sari Mutiara. Dob saminggu irawat ma mulak hu rumah sakit Putri Hijau Medan. Jadi layak ma terbang hu Jakarta, iboan ma hu Jakarta. Ternyata di Jakarta, roh ma ni dokter, ini harus dirawat. Halani memang talapak ni nai ma boi ilikliki. Ilikliki songon boi. Jadi begitu banyak penderitaan. Jadi santabi bani nasiam inang, dob honsi irawat ma rumah sakit UKI, berumbuk ma keluarga, iboan ma hu Penang, Malaysia. Dob honsi hu Penang, pendapat bermacam-macam, secara medis tidak sama. Dong mangkatahon lang mahua, adong mangkatahon, ya kita berusaha. Jadi dob honsi Penang, cari ma, halani rumah sakit berbagai macam-macam teknologi, ada perbedaan. Iboan ma rumah sakit jantung. Jadi habis ai iboan ma RSCM. Habis RSCM, iboan ma mulak hu PON. Habis PON, iboan ma mulak, DSA ma nasiam, DSA ma hu RSPAD Jakarta. Habis RSPAD Jakarta, iboan ma mulak Primaya Bekasi. Dob honsi ai iboan ma mulak hu Restu Kramat Jati. Habis ai iboan ma mulak hu rumah sakit Tugu Depok. Sonai ma inang, 12 rumah sakit. Begitulah usaha. Jadi terakhir dong ma sanina han Cijantung. Baen ham ma second opinion abang. Anggo ra ham ase telepon lah ai. Ham ma bang. Anggo au ra do au. Ke mana pun saya usahakan. Usaha tidak mengkhianati hasil. Ai do prinsipku. Jadi sebelum hujai, huhatahon do bani Tuhan. Tuhan, waktu jou na nyaman, aku selalu memuji Engkau. Sonari au jou na tidak nyaman, pargogohi ham ma Tuhan. Ai ma hukatahon bagas uhurhu. Jadi berangkat ma na manonggohon on salah satu Mantan Ephorus GKPS. Paboa ma, Jaka Damanik, Jaka Saragih, roh ma hujai. Tonggok ham ma pendeta. Jadi aha ma hita, hurohi pe ham hu Medan. Laho ma hu Medan hanami, itonggohon ma ijai, memang maribadah do itonggohon. Ai ma upaya nami. Jadi santabi bapa inang, tukang urut, tukang pijit, refleksi, akupuntur, fisioterapi, terapi, se-Jabodetabek Sukabumi mangudalani. Anggo secara iman bapa inang, manduruh do, manduruh. Hanja do roh ni pangurupion, pas songon lagu ai, hanja do. Tapi puji Tuhan, halani tingki dakdanak au ma iajari orang tua ndi. Rajin marminggu bapa. Ase lang hutongkon. Anggo hutongkon sonon das on. Ai ma semangat, jadi iman hambin dakdanak ai, ai ma terus marpangarapan. Iman hambin dakdanak ai. Jadi bagi uhurhu, jika ini aku sembuh, itu cerita indah dalam hidupku. Ada sa. Jadi tapi bapa inang, anggo masalah kesabaran memang ituntut. Nah, mikir nasiam, pagi buhu ma jam-jam 5, jam 6, laho ma rumah sakit. Tingki ijia lape dong taksi online. Maning buaton do lobei taksi na murah, tingki ijia ulang salah au taksi na putih. Ah, prestasi ya, kalau lubat mahal. Paima malo sonon, halani santabi nasiam. Mataku buram, habis kejadian ai mata buram, tangan nggak bisa diangkat. Oh, sonon das on. Tidak bisa begini. Ini. Mata gini. Jadi horjangku pagi-pagi anggo puho au, a, i, u, e, o. Karena ini, oh, tertutup. Jangankan makan, minum pe susah. Harus. Sonai ma. Marlajar ma mardalan. Usahahon ma niombahku, inang i rumah, tidak ada di rumah. Ase lang ilonoi sidea au. Hubaen ma kursi ai, sonai ma mardalan. Sonai ma usahahon, biarlah mereka tidak melihat saya. Begitu mereka, Pak, baru selesai seakan-akan au duduk santai. Sonai ma usahangku ase lang, ya, jangan pula niombah ini menjadi tertekan. Jadi terima kasih hubani inang nami rumah. Kira nasiam jam 4, jam 6 pagi, sadiahon ma sipanganan. Laho ma rumah sakit, rumah sakit mendaftar. Botoh nasiam ma, roh dokter, boi jam 12, boi jam 1, lang jelas. Sonai ma paimahon tong rumah sakit. Jam 3 baru dapat obat, paimahon ma jam 3, dasi jabu jam 5. Sonai ma tiap hari. Berat penderitaan, berat. Berat. Cuman bagas uhurhu, asa guru bamu ma Tuhan. Berarti sanggup do au mendalani on. Jadi, boi hupausor-usor dua dassa ibagas, bahat nuan pausor-usor bani Alkitab. 1 Petrus 5 ayat, salah au, 7. Serahkanlah segala kekhawatiranmu karena Dia yang memelihara kamu. Pakon 1 Timotius 5 ayat 17, tetaplah berdoa. Na dua on dosa, minggu pagi au memang martonggo. Jangankan tiap jam, tiap menit saya berdoa. Adong sesuatu yang nggak pas ya Tuhan. Adong saya tidak pas ya Tuhan. Mangankon obat pagi, jam 7, jam 11, jam 1, jam 5, jam 8, ada obat. Lang mangankon obat be, mangardum obat. Lang mangankon obat be, anggo obat do, berarti sahali tolu, mangardum. Mungkin ya harus siam do orang tu parhutang go mangardum. Sonai ma torus, sonai ma torus. Tapi puji Tuhan, semua biaya, saya pun heran, cukup. Hanja do ro duit on. Hanja do ro duit on, lang otik duit. Tingki ijia 2 tahun lape mar-BPJS. Ini ya Pak, ini ya Bu, silahkan beli. Laho ma nami apotik, mahal. Huja ma nami pun, laho ma nami hu toko obat Kramat Jati, marbeda 200-300 ribu hargani. Sonai ma tiap bulan. Jadi, terima kasih bani inang i rumah. Ya, dia malaikat yang hidup, malaikat yang ada di depan mata. Kalau ada orang bilang malaikat di sana, saya menyatakan istri saya lah malaikat. 10 tahun. 10 tahun. Terakhir ini, jujur, setelah DSA, kan RSPAD, dokter tim Terawan suntik DSA, Terasa ma sakit ganupan. Kayaknya sakit semua badanku. Tingki jia lang sakit. Adong do horjaku sampai hu Tangerang, bisa bawa mobil pang balik, nggak ada sakit. Tapi begitu selesai DSA, aduh kayaknya sakit semua ini, Mak, sakit semua. Berarti Bapak udah ada perkembangan nih dokter. Jadi sonai ma Bapa Inang, memang huhatahon penyakit datang seperti kilat. Tapi perginya seperti jalannya lebih dari lambat dari kura-kura. Sonai ma pargoluhan on. Jadi arga ma banta kesehatan Bapa Inang. Hape songon nasiam hinan do, aneh bani do ai. Ternyata setelah kudapatkan ini, aku tidak berani menghakimi orang. Sonari au tonggokku, usahakan aku Tuhan, aku memberkati orang, jangan menghakimi orang. Ai nama tonggokku. Anggo dong salah ni halak, lang tarbaen jolma na sodap, na manis, na aha hubaen diri. Diri ma marbuat na baik be jolma. Ai nama prinsip. Ternyata iman ditempa selama 25 tahun ini. Jadi sonai ma Bapa Inang, malas uhur nasiam pe tonggohon han nasiam do au ibagas parnaboritonku selama 10 tahun. Kok salah hampir 1 tahun 2 tahun ada di warta didoakan sehat man si Tobu. Huhatahon ma, lang pala tonggohon nasiam be au ma boi ra kira-kira. Bukan berarti tidak mau, tapi udah saatnya lah aku. Jadi ai ma kesaksian Bapa Inang. Begitu berat penderitaan. Tetapi anggo marondos hubani Tuhan, na lang sanggup, boi do jadi sanggup. Ai ma gorankonon, tiada yang mustahil bagi Tuhan. Tiada yang mustahil bagi Tuhan. Jadi terpikir au, adong kesaksian, kapan lagi aku bersaksi? Tapi hutonggohon do nongkan, Tuhan, ala marsaksi, jangan kesaksianku menjadi kesombonganku. Tapi kesaksianku adalah fakta imanku terhadap Tuhan. Ai ma ibagas mulai nantuari sampai lang terpodu ma bodari manonggohon ai. Jangan menjadi kesombongan. Anggo uhali ma au, botoh nasiam do, manandai do ganup parkomplek ai bakku, komplek Angkatan Udara ai. Halani aha, pagi jam 8 husiah mardalan, sore jam 3:30 sampai jam 5, sampai itandai jolma. Eh, kenapa, Pak? Umurnya berapa? 43. Aduh, masih muda. Semua orang menjerit melihat saya, tapi kadang-kadang apa menjadi tertekan, ya udahlah Tuhan, kujalanilah. Tidak semua bisa seperti saya, tapi karena Tuhan tahu bahwa saya sanggup, ai nama ni imanhu. Jadi ai ma Bapa Inang, tarima kasih ma banta ganupan. Ai ma mungkin kesaksian humbakku salokah 10 tahun on. Jadi ase tongtong ma hita margogo, martonggo bani Tuhan. Terakhir, dong nini hata ni na matua. Timbahu ni Simorbou, iboan ma hu Tigarunggu. Ulang holang marminggu, ulang holang martonggo, ase ipasu-pasu Tuhan. Amin. Tarima kasih ma. Sonari tangar hita persembahan pujian humbani anak sekolah minggu pakon guru sekolah minggu kelas remaja. Shalom semuanya. Kami dari anak sekolah minggu dan juga guru sekolah minggu kelas remaja ingin menyampaikan kesaksian pujian kami lewat lagu yang akan kami nyanyikan. Ini adalah janji kami untuk hidup dalam kebenaran. Ya, malas uhur bani kesaksian Bapak Sintua Seatman Sitopu, pakon persembahan pujian humbani niombah nami, pakon guru sekolah minggu kelas remaja. Lambin termulialah Tuhan dan semakin menguatkan kita bahwa hidup kita hanya bagi Tuhan. Kembali kita puji Tuhan, mari hita idoding Haleluya nomor 448 ayat 1 pakon 2. Sebelum bernyanyi, kita berdoa dulu. Kita bersatu hati buat kesaksian yang sudah bisa kita dengarkan, kesaksian iman dan kesaksian pujian. Kita berdoa. Kembali kami bersyukur kepada-Mu ya Tuhan, di dalam ibadah kedua ini, Tuhan masih berikan kami kesempatan untuk bisa menjadi bagian dari ibadah. Terlebih Tuhan, kami sudah mendengarkan kesaksian iman yang luar biasa, penyertaan-Mu atas jemaat Tuhan, Bapak Sintua Sehatman Sitopu. Selama 10 tahun perjalanannya Tuhan menderita sakit secara fisik. Tetapi dia menyaksikan Tuhan bahwa rohaninya sehat. Dia berpengharapan terus kepada Tuhan. Dia mengandalkan Tuhan, dia percaya bahwa semua yang dia terima itu tidak melebihi kemampuannya. Semua firman yang di Alkitab dia genapi ya Tuhan. Biarlah itu menjadi suatu kekuatan iman buat kami yang hadir pada ibadah kedua ini. Kami tahu ya Bapa, yang hadir ini kami juga ada dalam berbagai-bagai pergumulan, dalam kesehatan, dalam sakit penyakit yang panjang, dalam masalah keluarga, ekonomi, pekerjaan, apapun itu Tuhan. Masalah untuk kami menantikan kelahiran anak di tengah-tengah rumah tangga kami, menantikan teman hidup. Tapi Bapa, kesaksian Sintua Sehatman mengingatkan kami bahwa semua indah pada waktunya, bahwa Tuhan ada di tengah-tengah pergumulan yang sedang kami jalani ini. Terima kasih Tuhan, Engkau nyata, Engkau Allah yang hidup, Engkau sungguh-sungguh bangkit bagi kami ya Tuhan. Terima kasih Bapa, biarlah iman kami Tuhan semakin dewasa melalui kesaksian yang kami terima siang ini Bapa. Begitu juga dengan kesaksian dari anak-anak sekolah minggu, di mana mereka juga menyaksikan melalui pujian bahwa Tuhanlah yang selalu bersama dengan mereka. Berkati anak-anak ini ya Tuhan, berkati anak-anak sekolah minggu yang menjadi masa depan gereja ini Bapa. Di dalam pendidikan mereka, Tuhan melalui Roh Kudus-Mulah yang mengajari mereka, untuk mereka Tuhan berikan kepintaran, kecerdasan. Mereka memiliki dewasa di dalam iman dan begitu juga di dalam perilaku sehari-hari, bertanggung jawab, menjadi anak-anak terang di mana pun dia berada ya Bapa. Terima kasih Tuhan, berkati anak-anak ini Bapa, berkati juga Sintua Sehatman Sitopu Tuhan, di dalam perjalanan hidup mereka. Berkati kami juga semua yang hadir ini ya Tuhan, untuk kami tidak takut, untuk kami tidak gentar. Engkau adalah Allah kami yang hidup. Engkau Allah kami yang luar biasa, yang senantiasa setia, yang senantiasa mendengarkan dan bersama kami di tengah-tengah penderitaan kami. Kami percaya Tuhan Yesus, Engkau selalu bersama kami, sehingga kami mampu melewati hari-hari kami. Terima kasih Bapa, inilah doa kami, inilah permohonan kami kepada Engkau ya Bapa. Kami akan melanjutkan ibadah kami, kami percaya Tuhan Engkau hadir bersama dengan kami. Di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 448 ayat 1 pakon 2. Bapa Inang, sonai age niombah nami na maposo, sonari masuk ma hita bani penegasan warta, sonai age warta tambahan banta bani Minggu tanggal 27 April 2025. Na parlobei, pangapohon kuria. Sihol adongkonon partonggoan pangapohon kuria hubani keluarga tinading ni almarhum Inang Sintua Emeritus Merina Saragih, na sihol adongkonon bani ari Minggu tanggal 4 Mei 2025, panorang jam 11.30 sampai salosei atap pe siluk ibadah Minggu siang. Marianan i lantai 2 GKPS Cililitan. Domu hujai ase hubanta haganupan, sirsir ma hita mandihuti partonggoan pangapohon ai tene. Na mangihut, na paduahon, sadalan bani program ni kuria GKPS Cililitan. Sihol ma adongkonon manaksihon haporsayaon atap pe angkat sidi hubani niombahta, ibahen bani tanggal 11 Mei 2025. Domu hujai sihol ma homa bahenon persiapan manaksihon haporsayaon atap pe malam perenungan niombah pakon ni orang tua na sihol angkat sidi. Ibahen bani ari Jumat das hubani ari Sabtu tanggal 2 das hubani tanggal 3 Mei 2025. Ipungkah ari Jumat jam 2 WIB sampai salosei ari Sabtu tanggal 3 Mei jam 12 WIB. Marianan i Wisma Kinasih, Cibinong, Kabupaten Bogor, Jawa Barat. Domu hujai hubani hita orang tua ni niombahta na sihol manaksihon haporsayaon, ase riap ma hita tene, janah berkoordinasi hita pasal parberangkat ni niombahta, sonai age hita orang tua na roh bani panorang ai bani ari Sabtu. Na mangihut, pembinaan pimpinan majelis jemaat sonai age seksi-seksi kategorial. Sihol bahenon pembinaan hubani pimpinan majelis jemaat, sonai age seksi-seksi kategorial i tingkat jemaat, na sihol bahenon bani hari Kamis tanggal 1 Mei 2025, ipungkah jam 8.30 das hubani jam 16.15. Marianan i GKPS Cililitan, na songon pesertani ai ma pimpinan majelis jemaat na tolu kuria, pengurus inti seksi kategorial di tingkat jemaat, pengurus kategorial di tingkat resort, sonai age pengurus resort GKPS Cililitan. Ase riap ma hita roh bani pembinaan tanggal 1 Mei 2025. Na mangihut, Bapa Inang, na paopatkon, ai ma kunjungan pengurus inang GKPS Resort Cililitan. Sihol iadongkon bani ari Selasa tanggal 6 Mei 2025, ai ma hu GKPS Cipayung, ari Rabu tanggal 7 Mei 2025 hu GKPS Cililitan, janah bani ari Kamis tanggal 8 Mei 2025 hu GKPS Lubang Buaya, janah petugasni domma sirsir, ase hubani nasiam pengurus inang tingkat resort, sirsir ma tene na laho melakukan kunjungan pengurus inang GKPS hu jemaat-jemaat. Na mangihut, na palimahon, ai ma kegiatan ni Pokja Rumah Tangga. Sihol adongkonon kerja bakti i GKPS Cililitan. Ai ma bani ari Sabtu tanggal 10 Mei 2025, jam 9 das hubani jam 11.30. Untuk ianan ni kerja bakti bani tanggal 10 ai i lantai 3. Janah ipangindohon hubani pengurus na maposo, ase roh bani panorang ai, janah ipangindohon waluh halak humbani na maposo sirsir roh mangurupi Pokja Rumah Tangga na laho berkerja bakti tene. Dob konsi ai, Bapa Inang, na mangihut na paonomhon seksi warta jemaat atau pe tingting humbani seksi kategorial na parlobei. Humbani seksi bapa. Sihol adongkon do kegiatan ai ma mini soccer, atau pe olahraga bersama, pertandingan persahabatan sepak bola, bani ari Minggu tanggal 27 April atau pe sadari on, panorang jam 16 das hubani 19 WIB, tempat POP Mini Soccer Pulo Mas. Ase hubani bapa na sihol dihut bani kegiatan olahraga, sirsir ma mandihuti kegiatan ai tene, tapi sesuaihon bani kondisi pakon ni kesehatan ni parakulaon ni seksi bapa. Na mangihut tingting kategorial humbani seksi na maposo, kebaktian Paskah na maposo sihol adongkonon bani Minggu tanggal 27 April 2025, tapi sadari on marianan i Taman Langsat. Panorang ni jam 9.30 sampai salosei, pembawa firman ai ma Pendeta Agnes Sidauruk. Dob konsi ai na mangihut, totap ope humbani seksi na maposo, ai ma partonggoan na maposo tingkat resort, iadongkon bani Minggu tanggal 4 Mei 2025, marianan i GKPS Lubang Buaya. Panorang jam 2 WIB sampai salosei. Na pasiahkon partonggoan sektor bani hari Jumat tanggal 2 Mei 2025, domma adong secara detail bani warta, janah ase totap ma iojur hanami tene anggota-anggota jemaat i sektor-sektor ase sirsir mandihuti partonggoan i tingkat sektor. Na mangihut, Bapa Inang, partumpuan lansia sonai ge partumpuan Inang Naomi. Sihol adongkonon partumpuan ni lansia bani hari Sabtu tanggal 3 Mei 2025, panorang jam 9.30 WIB sampai selesai, marianan i Gereja GKPS Cililitan lantai 1. Janah dob salpu PA, ibahen do latihan koor, ai ma dalam rangka persiapan Paskah Lansia sadistrik 7. Na sihol adongkonon bani tanggal 19 Mei 2025, ase hubani nasiam orang tua nami lansia, roh ma bani partumpuan ai. Janah bani tanggal 3 Mei 2025 homa jam 12, ibahen do partumpuan ni nasiam Inang Naomi, marianan i GKPS Cililitan homa i lantai 1. Ase sirsir ma homa nasiam tene Inang Naomi roh bani partumpuan ai. Na mangihut pa-12-hon anggota baru. Mulai sadari on tongon ma jadi anggota baru jemaat on ai ma Kristabella Girsang. Alamat Jalan Kolonel Sutomo nomor 1, Sutomo 1 nomor 21A, Jakarta Timur. Asal jemaat GKPS Pansur 5 dan GKPS Yogyakarta, janah masuk pelayanan sektor 1. Ase hubani niombah nami Kristabella Girsang, anggo roh do bani panorang on bani ibadah ase jongjong i tempat. Ya, on ma anggota baru GKPS Cililitan, selamat bergabung, Tuhan memberkati. Na parpudi sahali Bapa Inang, domu dalam rangka mendukung pelayanan di GKPS i kuriata, GKPS Cililitan, hubani hita na domma berjanji iman atap na sihol padaskon banggal ni uhur dalam rangka mendukung pelayanan ni kuriata, ase padas hita ma melalui rekening GKPS Cililitan atap pe iondoskon hita hubani bendahara kuriata. Ai ma tingting na masa pakon na sihol pamasaonta bani tanggal 27 April 2025. Sai Tuhan mamasu-masu hita haganupan na laho mangkorjahon rencana ni kegiatan kuriata manipat bani saminggu na laho roh. Sonari masuk ma hita bani tonggonta, ase pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami, Ham Jesus Kristus sonai age Tonduy Napansing, bani panorang on ibagas unduk ni uhur sonai age uhur na martarima kasih, roh do hanami laho mamuji pakon pasangapkon goranmu na mapansing in. Halani iahapkon hanami do tongon Tuhan, Ham do na marmudu-mudu pargoluhan nami siganup ari. Janah ipatalup Ham hanami Tuhan bani panorang on, roh i rumahmu na mapansing on, laho mamuji pakon pasangapkon goran-Mu marhitei ibadah nami. Domma tongon Tuhan ihasomani Ham hanami bani minggu na salpu, mangkorjahon haganupan horja nami siganup ari. Ibere Ham do tongon Tuhan hubannami gogoh, janah ipasu-pasu Ham do haganupan horja nami. Gabe marmalas ni uhur hanami Tuhan bani panorang on, martarima kasih janah mamuji pakon pasangapkon goran-Mu na mapansing in. Bani panorang on ale Tuhan, domma homa ipadas hanami bagei ni rencana ni kuria-Mu, sonai ge horja na sihol horjahonon nami bani piga-piga minggu na laho roh. Pangarapan nami tongon Tuhan janah haporsayaon nami, berehonon-Mu dope hubannami panorang, sonai ge pargogoh hasehaton hubannami na laho mangkorjahon in haganupan. Ase pasingat Ham hanami Tuhan, totap marondolan hu Bamu ibagas haganupan pardalanan ni goluh nami bani minggu na sihol berehkonon-Mu hubannami. Sai pasu-pasu Ham ma tongon haganupan program pakon rencana nami on Tuhan, mangkorhon malas ni uhur sonai age puji-pujian hu Bamu. Halani Ham do tongon Tuhan na mamampuhon hanami na laho mangkorjahon in haganupan, ase boi haganupan in ihorjahon hanami ibagas na marmalas ni uhur domu hubani harosuh ni uhur-Mu. Tuhan Naibata Bapa nami, atap adong humbani hanami na hadir bani sadari on, ibagas na hurang sehat, atap pe na maruntol hanami bani berbagai-bagai paruntolon na idompakkon hanami tongah-tongah ni kehidupan nami ale Tuhan. Ajari Ham ma tongon hanami Tuhan, ase totap hanami mangindo gogoh na humbamu, mangindo panorangion na humbamu, ase ibagas na mandalani pargoluhan nami, totap hanami marhaporsayaon, bahasa Ham do na mangkasomani, na mambere pargogoh hubannami bani siganup ari. Secara khusus Tuhan, iboban hanami marhite tonggo nami hubamu, niombah nami na bani minggu-minggu on Tuhan mandihuti ujian UTBK. Iondoskon hanami do haganupan niombah nami on hu lobe-lobemu ale Tuhan, ase Ham homa mambere pingkiran na torang hubani sidea, mambere hapistaron hubani sidea, ase bani proses ujian na idompakkon ni sidea totap homa sidea ibagas na tenang, ibagas na marondos hubamu, ase boi tongon Tuhan sidea mangkorjahon haganupan ujian na idompakkon ni sidea ibagas gok malas ni uhur janah pangarapan na humbamu. Janah pangindoan nami Tuhan, ase Ham ma tongon na patuduhkon sikolah songon sura-sura ni sidea Tuhan, sonai ge sura-sura ni orang tua. Ase gok malas ni uhur hanami Tuhan, ibagas na pabanggal-banggalhon sonai ge na pasikolahkon niombah nami i kuriamu GKPS Cililitan on ale Bapa. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang sonari pe Tuhan, mungkin bage do informasi na ijalo hanami tongah-tongah ni kehidupan nami bernegara pakon ni berbangsa. Elek nami hubamu ale Tuhan, ase pargogohi Ham homa hanami na laho mangkorjahon, na laho menghidupi kehidupan nami siganup ari. Ase bere Ham hubannami hikmat bijaksana ibagas na laho mandalani haganupan in. Janah pasu-pasu Ham haganupan horja nami sada persada, keluarga lepas keluarga Tuhan. Ase haganupan in idalani hanami ibagas na marondos hubamu. Janah totap homa hanami mangindo pangurupion na humbani Tuhan. Ase ibagas na mandalani kehidupan nami bani bangsa on, totap homa hanami ibagas na marbisuk, ibagas na marmalas ni uhur, janah totap martarima kasih bani pasu-pasu na ibere Ham i tongah-tongah ni pargoluhan nami. Tuhan Naibata Bapa nami, tongkin nari Tuhan sihol ma hanami manangihon hata na sihol iondoskon Ham melalui Pendeta B.D. Sumbayak. marhitei ambilan Tuhan i tongah-tongah ni ibadah nami. Sai pargogohi Ham ma nami tongon Tuhan. Bahen Ham ma uhur nami uhur na lambutan na laho manangihon hata-Mu Tuhan. Ase totap gogoh haporsayaon nami, janah hata-Mu ma tongon Tuhan rigapan sonai age pargogoh i tongah-tongah ni pargoluhan nami. On ma tonggo nami Tuhan, ipadas hanami hu Bamu, marhitei Anak-Mu Jesus Kristus, Tuhan Sipaluah hanami. Amen. Ai humbani na manangar ambilan do roh ni haporsayaon, anjaha ambilan ai roh humbani hata ni Kristus. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 16, ayat 1, 2 pakon 3. Testing. Ya. Terima kasih. Bapa inang hita haganupan, bani Minggu parlobei dobkonsi parpuhoon ni Tuhanta Jesus Kristus sadari on. Ambilan banta ai ma humbani buku Nabi Yesaya, bindu 55, ayat 1 das hubani ayat 5. Sonon ma ituliskon bani Bibel Simalungun edisi perdana cetakan 2024. Nini sonon: Dilo-dilo ase dihut bani haluahon na humbani Jahowa. Ale hanima sagala na horahan, Roh ma anjaha inum ma bahon, anjaha hanima na so marduit, roh ma, jalo ma gandum seng pala marpamboli, anjaha pangan ma, sonai homa anggur ampa dadih, lang pala margalar. Mase ma ibalanjahon hanima duit bani na so ruti, ampa upah ni halojaonmu bani na so boi pabosurhon? Tangihon, tangihon ma Ahu, jadi panganonmu ma na madear, anjaha daionmu ma idangan simantinan. Paeleng ma pinggolmu, anjaha roh ma hu Bangku. Tangihon ma, jadi manggoluh ma hanima. Sihol pudunonKu do padan na totap pakon hanima, domu bani holong ni uhur na toguh na Huparbagah hubani si Daud. Tonggor ma, domma Hutotapkon ia gabe saksi bani bangsa-bangsa, gabe raja pakon panggomgom bani suku-suku bangsa. Sabonar maningon diloonmu do homa bangsa na so tinandamu, anjaha bangsa na so manandai ho roh do marlintun marayak ho, halani Jahowa Naibatamu, pakon halani Na Pansing ni Israel, na pasangap ho. Amen. Jalo hita hata Naibata, marhitei dodingta, Hatamu ale Tuhanku. Bapa inang hita ganupan, topik minggunta sadari on, ai ma tangihon ma Jahowa ase manggoluh hanima. Janah goran ni minggunta sadari on, ai ma Minggu Quasimodogeniti. Artini songon dakdanak na baru tubuh. Na ikutip do on humbani 1 Petrus 2 ayat 2. Hungganjang do ayat ai, nini sonon: Gabe songon dakdanak na baru tubuh, na sai tongtong horahan bani tadah partonduyon habian, ase marhitei ai lambin magodang nasiam anjaha maluah. Songon dakdanak na baru tubuh. Ai ma minggunta sadari on. Sonaha do dakdanak na baru tubuh? Lang na dob dokah tubuh, lang na dob saminggu tubuh, tapi na baru tubuh. Au lang hubotoh mase songon na ipaksa dakdanak tubuh ningon tangis. Sipsip konsi tubuh, songon na lang enak panangar ni hasoman. Menurut kesehatan lang hubotoh. Tapi itu satu gambaran bagi kita bahwa ia masuk dunia baru, dunia partangisan. Haganup do hita mangakuhon. Dunia kita di sekarang ini dunia sulit. Dunia perjuangan. Ya. Dunia yang penuh tantangan. Dunia kadang-kadang lang tarpingkiri aha na laho tarjadi ban diri. Tapi teksta on mangkatahon hubanta, tangihon ma Jahowa ase manggoluh hanima. Cukup sederhana do ai. Tangihon ma Jahowa ase manggoluh hanima. On do na ihatahon ni Naibata lewat Nabi Jesaya hubani bangsa Israel na bani panorang ai, sanggah sidea gabe bangsa na menderita, na gabe jabolon i daerah Babel. Tarbuang do sidea bani panorang ai. Budak do bangsa Israel bani panorang ai. Torik-torik hadogas do goluhni bani panorang ai. Porini pe targuitkonsi, lang mampu ia. Halani dong kuasa i atasni, kuasa pamarentah Babilonia. Halani ai nasiam bapa inang hita haganupan. Anggo Naibata totap do ia bani padanni. Anggo Naibata idingat do sonaha janjini. Halani ai idilo Naibata ma si Jesayas laho padaskon rencanani hubani bangsani na tarbuang ai. On ma na igoran bani teksta on, bani buku Deutero Jesaya, buku Jesaya na paduahon, bindu 40 das hubani bindu 55. Adong do 66 Jesaya on, tapi goran Jesaya na parlobei pasal 1 das hubani 39, Jesaya na patoluhon pasal 56 das hubani 66. Anggo teksta on Jesaya na paduahon. Aha do na sihol pataridahkononni ijon? Bapa inang hita haganupan, nini Naibata lewat Jesaya, laho paluahonni ma bangsa ai, laho paulakhonni ma bangsa ai hu nagori ni sidea kembali. Sonaha dalanni lang tarpingkiri sidea. Tapi kalau Tuhan bekerja, anggo marhorja Tuhanta, ise pe sonaha pe boi do bahenon ni Tuhanta. Aha gakni cara ni Tuhan bani panorang ai? Tingki marporang bangsa Babel malawan bangsa Persia. Ya. Sasintongni anggo segi kekuatan Babel do tong hebatan idahon has segi duniawi. Tapi Tuhan bekerja lewat Persia, raja Persia, ai ma Kores. Ia mambahen gabe monang ma raja Persia, talu ma Babel. Parentah ni Kores parlobei ai, ai ma ase bangsa na itaba sidea kembalikan, mulak, lang binahanta dihutin. Halani sedo Babel sidea, Israel do sidea na gabe tarbuang hu Babel. Rupanya itulah jalan Tuhan. Tuhan pakai Raja Kores membebaskan umat Israel. Anggo Tuhan marhorja bapa inang, aha pe boi do. Na lang mungkin bani jolma pe mungkin do. Itu dia. On ma kondisi ni bangsa ai bani panorang ai. Halani ai nini Jesaya ma mambere ambilan bani sidea. Nini, ale hanima sagala na horahan, roh ma, anjaha idum ma bahon, hanima na so marduit, roh ma. Memang undangan hal na luar biasa do. Lang ihatahon hanima Israel. Tapi isobut do hanima na horahan, roh ma. Ai do mambahen isobut hasoman bahwa kitab Deutero Jesaya adalah berita Injil dalam Perjanjian Lama. Karena ia membuka cakrawala yang luas. Bukan hanya Israel dipanggil, tapi seluruh umat manusia. Ise na horahan, roh ma bani Tuhanta. Ai lang ai do ambilan na madear. On do na ipadas bani sidea. Roh ma nasiam nini bani teks on. Lang pala marduit. Bahkan nini ope ijon, roh ma hanima sagala na horahan, na so marduit, roh ma, jalo ma. Aha do na sihol jaloon on? Adong isobut nongkan ai bani teks on, jalo ma gandum. Aha gak ni gandum on? On ma makanan pokok bani sidea bani panorang ai. Jalo ma makanan pokokmu. Lang ganup jolma on dos makanan pokokni. Halak ai sagu do i timuran. Tapi jalo ma makanan pokokmu. Dob konsi ai nini use ijon, ya. Jalo ma anggur. Aha do anggur on? On ma minuman na pamalas uhur. Dingat nasiam do kejadian Kana ijin hurang anggur. Marpala-pala si Maria marsahap bani Jesus, ase ulang tarbador hasuhuton, na malas hinan uhur, boi lang malas uhur, anggo hurang anggur, itu pamalas uhur. Dob konsi ai nini jalo nasiam ma dadih. Idingat hita do aha dadih, itulah gambaran malas ni uhur, gambaran sukacita untuk tanoh bagah-bagah, manisan dan susu, itu tanah Kanaan. Nini Jesaya, jalo ma haganup kebutuhan hidupmu. Jalo ma haganup na pasonangkon dirimu. Hunja jaloon ai, nini dari Tuhan. On do na sihol sobuton ni hubanta, semua kebutuhan kita yang menyenangkan dan kebutuhan pokok dalam kehidupan itu ada daripada Tuhan. Mintalah, panggillah, datanglah. Nasiam bapa inang, ipatugah teksta on do homani kondisi ni bangsa Israel ai, bahwa masa penderitaan ni ai lang salah ni Tuhan, tapi salah ni sidea sandiri do. Mase, ai nini dob konsi ai, mase ma ibalanjahon nasiam duit bani na so ruti? Mase ma upahmu, halojaonmu ibaen ho bani na lang pabosurhon? Itu artinya salah sendiri. Ase gabe tarbuang ijon. Salahmu do ase madabuh hanima. Lang itangihon Jahowa. Itu yang mau dikatakan di sini. Halani ai disebut, mase ma ibalanjahon hanima duit hubani na so ruti? Bapa inang, sekarang ini juga orang banyak habis uang bukan kepada ruti, kepada kesenangan. Lang hubani na pabosurhon, na mambaen enak idahon, na mambaen enak jolomon, dan seterusnya. Ai lang ai do mambaen magou janah kahou gati jolma on. Bukan kebutuhan pokok sebetulnya, kebutuhan sekunder do mambaen magou ia. On ma na ipaingat hubani bangsa ai, on do na ipaingat banta bapa inang bani panorang on. Karena ada hal yang utama, ada hal yang pokok, dan ada hal yang berikutnya. Ipaingat dear-dear bangsa ai lewat Nabi Yesaya. Nini ma untuk perbaikan. Ai ma na gabe teksta nini. Tangihon, tangihon hanima ma au. Jadi panganonmu na madear, tangihon ma, paeleng pinggolmu, roh hu bakku, ase manggoluh hanima, nini Tuhanta. Rupanya awal perubahan diawali dengan kata manangihon. Kesaksian ni sintuanta Sitopu nongkan ai, iingat, itangihon ma hata ni Tuhan, iparlajari sanggah dakdanak sikola minggu. Nini, ompaskon ma haganup na hinaloshohkonmu, janah tetaplah berdoa. Ya. 10 tahun ia bergumul, Tuhan kasih jalan keluar. Kalau Tuhan bekerja, tiada yang mustahil. On ma na parlobei bapa inang na sihol sobuton ni ambilan on hubanta sadari on. Dan itulah arti ni parpuhoon minggu pertama. Nasiam do murid ai pe sampe dua hali roh Jesus patugahkon na dob puho ia. Pertama tanpa Tomas. Patugah kawanni ma hubani si Tomas, domma puho Tuhan in, nini, lang porsaya nami, lang tongon ai omong kosong nini, tapi jikon si Tomas, datang Tuhan kembali kedua kali. Tomas, baen hujon jarimin. Tanpa diawali kata-kata pembukaan. Ijin masuk ia, halani ibotoh Tuhan do aha diskusi ni sidea, age pe lang hadir ia panorang ai. Begitulah Tuhan, maha kuasa, maha tahu, dan seterusnya. Halani ai bapa inang, karena Tuhan maha tahu dan mambotoh haganup na masa banta, pori salah ham pe bergumul i kamarmu ai, martonggo ham, itangar Tuhan do ai bapa. Age inang. Ketika kita menderita dalam kesendirian kita, itangar Tuhan do na porlu bamu bapa inang. On do na sihol tekankonon ni Jesaya hubani bangsa ai, ase aha, ase pertobatan mereka 180 derajat. Mari dengan serius. On do mambaen isobut nongkan bani teksta on. Ya, sai nini sihol pudunonku do padan na totap pakon hanima. I huta nami sapari, lang koto i hutanta on. Atau na sahuta pe hita pasalahi. Anggo i huta nami goran mamudun, lang ongga sada tumang tali ai, tolu ma siotikanni ai. Ipadomu, ipulos-pulos tu naheni so disorong-sorong so ni amudun-mudun ia. Ase roh kuat ni na sada on gabe tolu ipadomu so ni. Itulah mamudun, lang koto bahasa Indonesia ni sonaha mamudun. Anggo pinggol do ipudun rap maborit. Ya, tapi nini mamudun tali, nini teksta on. Nini bahenonku ma, sai nini nongkan teksta on ayat 3b. Sihol pudunonku ma padan na totap pakon hanima domu bani holong ni uhur na toguh huparbagah bani. Ketika Tuhan mamudun padan banta untuk holong ni do ai hape bapa inang. Ya, anggo ipudun Tuhan ma holong ni hubanta, luar biasa ma kekuatanta menghadapi tantangan na masa bani goluhta on. Halani ai tangihon ma ale Israel, tangihon ma, tangihon ma. Anggo na sadokahni on iahapkon sidea hubunganni na vertikal hu atas hansa pakon Naibata, nini sihol pudunonku ma padanku na baru pakon hanima na totap, ai ma ase botoh hanima halak na so mananda hanima pe holi roh ma bannima ni nongkan ai. Bani ayat parpudi teks on. Domu tapkon saksi bangsa-bangsa, nini, di longonmu do homa bangsa na so tinandamu, anjaha bangsa na so manandai ho roh marlintun marayak ho. Yang tidak kenal pun datang, yang mengenal pun datang. On ma hebatni anggo domma kuat ibagas haporsayaon. Tapi anggo lang kuat ibagas haporsayaon, belum tentu. Halani aha? Marpilih-pilih do kawan diri. Marpilih-pilih do sisahapkonon diri, seng haganup jolma i lambung diri na parsahapkon. Halani aha? Lape kuat padanta ai bani Tuhan, bahwa Anda menjadi garam dan terang dunia. Halani ai nasiam bapa inang hita haganupan. Ketika teks ini mengajak kita tangihon ma Jahowa, tangihon ma. Saya terkesan ini dengan bacanta ambilan ni partonggoan humbani Pangungkapon 1 ayat 4 das hubani ayat 8. Ya, sederhana. Nini Johannes bani pangungkapon ni ai hubani kuria na pitu na menderita ai. Sasintongni lang pitah pitu kuria jai. Adong do sia. Adong do dua, Troas pakon Kolosse lang isobut. Ai sawilayah do sidea. Tapi isobut pitu halani bahasa ni sidea angka pitu ai, tor iarusi kuria ai do aha tujuan ni ai. Songon surat ai, ai ma surat edaran do ai. Songon surat parmahanion ni pimpinanta hubanta. Horas nini kan. Be podah, be tonah-tonah ni pimpinan pusat. Nah, artinya laho untuk umum do ai, lang untuk satu kuria, tapi untuk semua kuria. Sonai tujuannya, ase totap kuria na bergumul ai bapa inang, songon sonaha si Johannes na tarbuang ai, mambere kekuatan bani sidea, au pe iurupi Tuhan do, nasiam pe kuria, hita haganup iurupi Tuhan, jangan takut. Anggo Tuhan mangurupi, kalau Tuhan bekerja, lang pala mabiar hita, tetap tegak mardalan manaksihon pambahenanni. Bahkan nini ijon, bahenonku do ai songon na masa bani si Daud. Tangar hita hata Daud ijon kan. Ketika Daud berkuasa, dunia tahu bani panorang ai. Luar biasa do kepemimpinanni. Pangkasomanion ni Tuhan hubani si Daud, ia bani panorang ai. Adong do keahlianni khusus, tapi lang ope kepemimpinan. Tapi boi do ia bani haganup ketika Tuhan bersama-sama dengan dia. Age pe panortor hansa ibotoh ham, anggo Tuhan bersama dengan kita, lang pitah manortor kebolehanta, banyak kebolehan-kebolehan yang lain. Itulah kalau Tuhan bekerja. Porini sada pe pambotohta, anggo Tuhan mangkasomani hita, boi do bertambah na sada ai bapa inang, halani aha? Bersama Tuhan selalu bisa hal-hal yang luar biasa. Lang pala seon tabuanon bawaan lahir, tapi boi do bawaan parhaporsayaon, ya. Gati hita kota bawaan lahir dassa na boi. Lang, bawaan marhitei ni haporsayaon pe, boi do na boi terjadi bani goluhta on. Percayalah kepada Tuhan. Halani ai, nini teksta sadari on, tangihon ma Jahowa ase manggoluh hanima. Tangihon hita ma Jahowa. Hatani na dob ginuruonta dingat-dingat hita. Hatani na dob ijalo hita parimbagaskon hita. Ase manggoluh tongon hita. Manggoluh sedo asal goluh-goluh. Tapi manggoluh maksudni ijon bisa memberi fungsi, bisa memberi arti, bisa memberi makna hubani lingkungan sekitarta. Itu artinya manggoluh. Ase ulang dong hata ni halak, manggoluh do, manggoluh. Tapi tambah lang ro ia, lang tambah, laho ia lang moru, lang sonai artini manggoluh. Manggoluh artinya kita memberi makna hasil kepada lingkungan kita. Sonai ma halak na porsaya, ai diberitaon Jesus, hanima do garam pakon panondang ni dunia on, janah ihatahon homa, sai na hasomananku do hanima, ronsi roh ujung ni dunia on. Yakin dan percayalah, Tuhan bersama dengan kita. Amin. Mandoding hita, Hatamu ale Tuhan. Hatamu ale Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Hata-Mu hata hagoluhan in ondos bennami. Ase tongtong hanami manangihon Ham, halani marhiteihon ni in do totap hanami manggoluh, age pe sonaha tantangan paruntolon na idompakkon hanami. Markuasa do Ham Tuhan bani haganupan, tarlobih age bani dirinami. Bapanami na i surga, maidop ma Ham mangidah kuria-Mu on haganupan, na marhasadaon ijon na maribadah on. Kawahkon Ham hanami haganup Tuhan. Ramotkon Ham hanami bani pardalanan ni goluhnami. Idah Ham do pribadi lepas pribadi. Pergumulan domu hubani kesehatan, pergumulan domu hubani kehidupan pansarian goluh, kehidupan domu hubani keluarga na marniombah. Bapanami na i surga, hasomani Ham hanami on haganupan. Pasu-pasu Ham hanami Tuhan, age hata-Mu na ondos bennami, ase bertumbuh dan berbuah lewat kehidupannami. Bapanami na i surga, martonggo do hanami hubani hinaholongan ni uhurnami kuria-Mu, na ibagas perawatan halani naborit parangkulaon. Bapa Faber Simarmata, Inang Adelina Sirait, Iwan Aritonang, Inang Sorta Silitonga, Bapa Sintua Emeritus Doloksen Sitopu, Bapa Saud Sitompul, Inang Sintua Risma Saragi. Sonai homa ni Tuhan Inang Nurmauli Purba, na laho mandapot tindakan operasi ia bani na laho roh. Bapanami na i surga, Ham ma na marhorja bani sidea on haganupan. Sonai homa ni Tuhan martonggo do hanami hubani orang tuanami haganupan na dob lansia, Inang Naomi age na tading maetek. Kawahkon Ham sidea Tuhan bani keadaanni be. Pos do uhurnami Tuhan, marhiteihon ni Tonduy-Mu na pansing, mambere kekuatan ronsi semangat na baru tongtong bani sidea haganupan, bani na mandalani ari-ari ni goluhni. Sonai do homa ni Tuhan, age kuria-Mu na marulang tahun kelahiran, age na marulang tahun pernikahan pe, Ham ma masu-masu sidea, mambere malas ni uhur, patambah pasu-pasu bani pargoluhon ni sidea. Na maposo ni kuria-Mu, na ibagas na manori horja, Tuhan, patuduhkon Ham horja bani sidea. Sonai homa na manori pasangan hidup, Tuhan, urupi Ham sidea pasal in, paidahkon Ham hubani sidea Tuhan, na boi mambahen malas ni uhur bani sidea. Sonai do homa ni Tuhan, age kuria-Mu on na marbanggal ni uhur, pasu-pasu Ham pargoluhon ni sidea. On ma hanami Tuhan, ondos hu Bamu ma daging pakon tonduynami, ibagas Kristus Jesus roh hanami martonggo. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma tarsurat bani Psalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu, anjaha ise na mardalan ibagas hapintoron, hubani do patalaronku hatuahonku. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak, janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma tonnami Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma iasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Bamu, o Tuhan, manombah ahu on. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Misir ma nasiam, baritahon, janah saksihon nasiam ma Ambilan Namadear in, ija pe nasiam marianan. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen.